I worship you. I worship you. Worship the Lord. In this place, Father, I worship you. Lord, I worship you. Miracle worker, light of darkness, my God, that is who you are. Miracle workers, light of the darkness, my God, that is who you are. Hello, hello everyone. Hello, you guys. How you guys doing? Good morning, good afternoon, good evening, depending the country you are watching me from. Hey, hallelujah. I hope you guys are doing well. I hope you guys are doing great. Ah, I miss you guys. I miss you guys. Oh, let's worship. God is going to turn your life around today. God is going to turn your situation around today. God is going to turn your pains around today in the name of Jesus. You are healed from those sickness. You are healed from those trouble. You are healed from those difficulty. You are healed for whatever that is taking your mind or disturbing your mind. You are healed in Jesus' name. Amen. God, that is who you are. Miracle workers, light of the darkness, that is who you are. Praise the Lord. Praise Master Jesus. How you guys doing? I hope you guys are doing great. Today we are going to be talking about marriage. The marriage issue we are going to be talking about, why is that most people are having this interest of court wedding. They don't have interest on a white wedding. That is, going to church to go and wed. Why they prefer court wedding? Is this thing, is it really good? Is this court wedding, is it really helping marriage? So we are going to be talking about it today. And why it is good for you to bring your marriage to God first. That's what we are going to be talking today. Listen and remain blessed. I pray that this today topic, you will, wherever you have made mistake, I believe that you will try to turn back to Christ and sit down and think about, is it really right? As you do that, may the good Lord bless you in Jesus' name. Father in heaven, O Lord, Ancient of Days, the I Am that I am. Baba, thank you for another new day in our life, Baba. Baba, today we are going to be talking about marriage. Why believer Christian don't really do white wedding again. Father in heaven, O Lord, Baba, this topic, whosoever that is going to be listening to this topic, Father, let them be turned around and let them know where they have offended you, so that you can forgive them. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Praise Master Jesus. Today we are going to be talking about marriage. Why it is good for you to bring your marriage before God. It's not before men. Many of us, we take our marriage before men, not before God. You understand? Today, many people, they carry their marriage, they go court wedding. They no dey do church wedding again. E no really good, because me myself, I don ask people why e be say people don forget about church wedding, and that wedding gown, may be say people suppose to dey wear go the presence of God They come dey wear am dey go registry. They wan go do registry. Me, I don ask. And na my big big mommy, I still ask them, those wey be say they do white wedding then when we dey go dey come. You know? So many questions come out. This my topic, e go long small, but I go dey take am chop chop. E go get part one, go get part two, go get part three by His grace, in Jesus' name. So I don ask why people dey always dey do court wedding. Na because say they feel say the man go comot leave them, or because say they wan inherit the man property, abi because say they believe say there is no genuine pastors. Because I don sit down, I don reason am for myself say, God, then back then, like 1990 then, when our big big auntie dey do marriage that time, they dey do white wedding, they no dey do about court wedding. You know, normal Western world, you need to do court wedding for them to recognize your marriage. But even this Western world, most of them, they still dey do church wedding. They must dedicate their marriage to God first. While this our new generation, they no even believe say God dey intercede for marriage. Marriage wey God intercede put, e go hard before you go dey get many problems for that marriage. Even when you marry the wrong person. But as e be say that marriage, you honor God for that marriage, God go always dey make those things that impossible, go dey make all become possible. Bible talk am say, and where me don see reach for Bible say, the first miracle wey God first do, na marriage for do that miracle. And that marriage wey be say all drinks don finish. Wey be say no drink to serve again. Na him mama call am say, "Abeg, this place, there is no drink." Jesus turn water to wine and bless that marriage. All of them were happy. Why you guys forget to take your marriage to God? White wedding, as long say you don wear that white, it's supposed to be in the presence of God, not the presence of men. Some people go say, after they don do the court wedding, say they wan go do Thanksgiving. You suppose to wear that white garment, go God. Wear suit, go take do court wedding. Because that one na registry. You don't really need white garment there. Me, I come dey reason now say, nowadays, people come dey wear white garments. That beautiful cloth, that purity cloth wey they supposed to wear go the house of God, they dey wear am, dey go registry. Is it really right? Inside 100 of those things wey dey happen, I go only take 5% say na those marriage na stable. Inside 100, I go only take 5%, while 95% na zero. We Christians today, we don't really know what is marriage. We just believe say because say the man don open money for our head, because say we don go do court wedding, na be marriage. No. Make I first read one topic, one verse before I go speak my mind concerning this issue. Praise the Lord. Hallelujah. So I'm going to be reading Revelation 19 verse 9. And he said unto me, Right blessed are the which are called unto the marriage supper of the Lamb. And he said unto me, These are the true saying of God. Let me break it down. And he said unto me, who is talking to me now? Is our Lord and our personal Savior. Right blessed are the which are called unto the marriage. Blessed. If God ordain your marriage, if God bless your marriage, you will overcome the problems around that marriage. Physical, spiritual, mentally. Everything surround that marriage. As long say God already ordain am, as long say God already bless am, as long say man of God, don already prophesy concerning that marriage. It will be super of lamp. And he said unto me, "These are the true saying of God." You know, let me read another one verse. I'm sorry. In Revelation, I'm still reading Revelation again, 19 verse 7. "Let us be glad and rejoice and give honor to him." He said, "Let us be glad and rejoice and give honor unto him." Who is talking right now? Is God. Give honor unto God in your marriage. Give honor unto God in your situation. Remember God in whatever you are doing. The things that you're supposed to give to God, you are giving it to man because of immaterial things. Yes. Let us be glad and rejoice and give honor to him. For the marriage of the Lamb is come, and his wife has made himself ready. You have made yourself ready for the marriage, for the situation, for the problems. You have made yourself ready. Today, we no believe say God dey intercede for marriage. Number one, traditional marriage is very important. Very, very important. But after tradition, or after, yes, after, because you need to see the family. After tradition, the next one supposed to be for God. After you don do that God own, you feel like say you wan do registry. You fit just take one or two person now go do registry. Una go do registry, una go forget God. Una go forget God. Una know say if God no dey that your marriage, that your marriage na problem. You see problems for marriage today. You no know say marriage, one, where you for dey come from, the place no go fit good o. Problems for there. For your father side, you get problems. For your mother side, problem. For your husband side, problem. These three places now, if you are not prayerful, marriage no go fit work. If you no intercede, you no call God into that your marriage, marriage no go fit work. Yes. If papa side no good, no problem. Mama side no good, no problem. Husband side still no husband. One, these three, one must good or two must good for you to succeed in life. Una just dey pray say, "Eh, my father's house, my mother's house." What about your husband's house? Where you for go marry or where you for give birth? What about that place? Every power for my father's house, every power for where you were getting married to, or where you for get children, every power summoning me. Because when we sleep, the enemy came to plant a seed in our life. When we sleep, we sleep like, but we don't know what is surrounding us. That is why, if you are a child of God, don't sleep too much. Don't sleep too much. Because the enemy does not sleep. The word of God says, oh Lord, in Psalm 17, he said, "Jesus visited me, find nothing in me, find no evil in me." Jesus, he wan visit them, he visited them at night. He summoned their spirit at night, he find nothing in them. Exodus 22 verse 18 says, "Suffer not the witch to live." Ephesians 6 verse 12 says, "We wrestle not against flesh and blood, but against principalities and powers, against the rulers of darkness in high places." How can you be sleeping when men, evil people are out there disturbing your destiny, disturbing your marriage? Una go dey carry problems. Na for my papa house o, na for my mama house o. What about where you for go marry, where you born put? What about that place? Una forget that place. Those three places supposed to be the three places wey be say dem for dey pray. Even when you for even get your relationship pass sef, dem even still dey disturb you. If you no get as you strong reach, your past relationship can still be your problem. You are still talking about marriage. E good make una dey carry, first of all, make una dey carry una self to God first before court. Court wedding. Why I see say many people dey do court wedding for Europe? Dem say because say document my husband get, I wan make give me, or I wan buy house. Because normalement, if two of una, dem no recognize both of una, say una wan buy something together, or una wan do am based on say make the country for know say yes, una do marriage. Me, I go for even prefer God certificate. That certificate wey pastor dey give you. By the grace of God, I've always told my hubby, I say, me, court wedding, I know say that court wedding, e go fit dey one side. But you must take me to God. I must do my white wedding. I must pray for God interceding in my marriage. Una no know say if God bless una ring, if God bless ring, make dem put for una hand. Una no know say e dey different. Maybe say court just took am, put am for una hand. I no go fit blame una sha. Dem say many are called, few are chosen. We know say the era wey we dey so, fake pastors na many pass. But why fake pastors many? Na because of me and you, because we come reason vanity things than God. Real pastors, dem no go see members for there. No? You no wan suffer o, you no wan suffer. Na where be say don dey beautiful, na there you wan make you go. Yes. Accept God as your Lord, as your personal Savior. Bring God into your marriage. If you don go do court wedding, you never go do white wedding, go and pray for forgiveness. Because only your family na know say you marry, but God never know say you marry. Because you never bring that marriage to God. You never bring that marriage to God. If you so much cherish the court wedding, let it be the third one. But first of all, honor God, respect God. Bring that your wedding before God. Bring that your ring before God. Let that your ring be anointed. Let there be a prophecy in that your marriage. Then when I was growing up, that church wey dey near us, see, dem dey do white wedding there o. To this Saturday, na wedding. But today, you see churches. How many churches dey see say dem dey show say na do white wedding today? E get one program wey I dey watch for here. Na about wedding. Some dey do court. You see some oyibo, dem prefer church wedding. Dem prefer church wedding. I dey ask people say, why this court wedding come really dey rampant? Dem say because say dem wan hold the man. You wan hold the man? Or because say dem don follow the man suffer. Dem no wan make the man come go, make another woman come take rip am. I tell them that that is a stupidity. Na before be say you go carry say God. Hallelujah. Before then you go bring your marriage, say, Jesus, this marriage o, make we do, no, to do things together is very good. But this time wey we dey so, trust nobody. That is why I dey always dey tell people, I dey advise people, go and work. If your husband dey fit dey save 1,000, you as a wife dey fit dey save 300 or 400 after the expensive. Don't sit down there. Maybe say when your husband go dey give your family, your eye go dey red. If you still dey give your family, your husband eye no go fit red now. Eh? Court wedding. Na one soul for wey una for no reap. If you as a woman, you dey work, your husband dey work. Your husband know say you get project for ground. You know say your husband get project for ground. Na before you say, come, let's do things together. Doing things together is good, but the time we have right now, women, dem wan come enjoy for where dem, where there's them. Dem no know the way you and that man take come up. Dem wan just jump enter because say success dey, the man don grow up. If your husband dey do something, you are free to assist that your husband. But make sure you are still doing yours in case of tomorrow. Only wetin go make you say, "Okay, husband, let me assist you," is when, as una dey Europe, una wan buy house for abroad. Because house for abroad, you go pay, the man go pay. But when e come to Africa, do your own, me I do my own. I go fit tell my husband say, "Abeg, borrow me so so amount, I go pay you back." My husband can still do so to me. So when my husband dey do anything stupid, e go know say my wife no depend on me. Wetin my wife get, me still get am. But that one no mean say love no dey there. There is a genuine love there. Na how you take start your marriage. Na how you take build your marriage. Court wedding no mean anything. Court wedding mean say God never intervene. God never bless that marriage. Wetin dey court for? Wetin dey do court wedding for? Make the man no leave you. You go still do the court wedding. Who wan still leave you go still leave you. I don talk to some men. Some men say right now, na woman wey be say their hand dey fit dey hold something, na dem dey find. No be woman wey be say dem go dey lazy, dey follow one social to another. One social to another. The time they get the document o, the time they suppose to take work, they no go work. They go dey carry their bag from one social to another. Country wey be say they give you house, they give you light, they give you water. You go still want make they still feed you when your hand, your leg no die. Praise the Lord. Court wedding. Inside those money wey dem dey pay you, make you suppose to take good care of your family. Make you make your husband be useful to yourself, useful to God, useful to the society. Una go dey complain, una go dey nag. Wey be say the problem una cause am by una self. All your expenses, some people dey even dey go work. All the money, abeg, make my husband do something for back Nigeria. Make my husband do something for back Nigeria. And we don do court wedding now. Court wedding go cover. Abeg, court wedding. Go meet God. Go and go pray for God. Make I tell you, woman wey be say e dey do things on his own. Man wey be say they dey do their things on their own. Everybody dey do their own. That is, all of them get. They know say na two of them because you don already get children for there. Eh? The man know say those property na your children own, and the woman know say those property na still children own. Yes, una, yes, two things. But first of all, make sure say you are always comfortable before you go dey do all these material things. If you never comfortable, leave material things alone. House go go. My mother die now. Anything wey get for this earth, e no follow am comot. Na if you eat belle full, the rest na you fit say, "Okay, let me do something." You never eat belle full. Your children dey tattered. Shame no go even let you carry your children come out. Even you sef, shame no go even let you come out. Because say they do something back home. Fear no go even let you eat good food. This topic long by God's grace. Yes. Make una forget about court wedding. Make una go use una hand take dey work now. You get to forget about court wedding. Go and pray, intercede for your marriage. Go meet God. Go put your two legs for ground for God. Make God bless you. Make God bless you. Carry your marriage to God, no carry am to man. People dey talk say registry, registry. If you do your marriage for church, they still dey get certificate, they still dey give you now. If you so much cherish that certificate, church dey give you certificate, you can glass it. I can remember them, my big aunties, they glass their own. Yes. That is the power of trust. In marriage, power of trust. Because God already engage, don already intercede in that marriage. God already bless that marriage. Anything wey you with your husband dey do, una no go dey get problems. You go even see people wey never even marry. better pass people wey be say dem don do tradition, dem don do cult, because dem no even do God o sef. Dem no even know whether God, church wedding dey even dey exist. Dem don't believe in church wedding again. I dey advise my fellow women, this our new generation, first dey do church wedding before court wedding. If you so much cherish the court wedding, first dey do church wedding. Church wedding be say God go always bless you. He go bless your marriage, he go bless your children. And you wey dey there wey be say you just do marriage finish, you just relax. No, the day wey you do marriage, the day wey you gather family to come and intercede in that your marriage, and you no put God first in that marriage, go and pray. Be very, very prayerful, because the attack wey dey come, if you no dey prayerful, you go come be say you wey dey on top, before you go see food eat, e go come be problem. That is why I dey always dey advise church wedding. Is helpful, because as you dey do that church wedding, God already dey there, because na the house of God. The word of God say, as you call one or two, he say, I will be in your midst. Jesus will be in your midst. Alpha and the Omega will be in your midst. Omnipotent, omniscience will be on your midst. The God of thunder, the God of fire will be on your midst. They will say, yes, I've ordained this marriage from heaven and from earth. Now just forget say na so life will just dey go. You see marriage today, marriage today come become worse. Sometimes you just dey sit down, come dey reason, say, God, God, why? This one thing wey be say you fit do, na marriage you fit bless. Why e come be say marriage come be like war ground? Marriage come be like say na place wey be say people for dey fight. No peace. Inside 100 of marriage today, only 5% na you go see say small peace dey and understanding dey. They go fight come out to the world because they forget God. Go and look at 90s, 90s, 80s. Wey be say they carry their marriage to God Almighty. Go and look at them. Some of them, they are still in that marriage today. But today, most of us wey be say they do court wedding. The court wedding cannot even last for 3 months. But when you do God, when you do white wedding, you go still dey consider God, say, God, this wedding, I bring am before you before I do any other things. Please, my brothers and sisters, try to do white wedding. Is better than court wedding. If you so much cherish court wedding, but first of all, bring your marriage to God Almighty. Get the reasons why you dey do court wedding. Say, ah, I get problem with my document, so na make me do this court wedding o. Okay, I dey Western world and they need am for so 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 something. But first of all, I go do that one. I fit wear suit go do that one. But the white, that purity, I go wear am to God Almighty. That they know say you dey look fine. I go first go meet God first. The way I fine for face, make I fit still fine for heart. Make God still see me the way I be. Don't forget, whether you dey do court wedding o, you dey do traditional wedding, no dey forget to do God own first. God own first, na im dey genuine pass. See Jehovah Witness today, see Deeper Life today. Before you see all those people break up for marriage, it's very, very difficult because they take their marriage to God first. You cannot tell Jehovah Witness woman to go and do court wedding. You see, they dey Western world because of they get wetin they want do, because the certificate dey important. You see, they no be bad thing if you get two certificates. You get one from church, you get one from court. It's not a bad thing if you cherish the certificate too much. Please, my brothers and sisters, our new generation right now, make we advise our children for white wedding. Is very good. na im good pass. Court wedding, one or two person fit follow you go there, but that white wedding, all members of the church go dey there. All of them will pray for you. You know, when two or three people pray for you, or when crowd gather pray for you, witches dey, marine dey, different different things dey there. As know say dem pray for you, as know say you feed them that very day. Go see your life. People wey don lay curse on you, they will still pray for you that day, because na the presence of God be that one. This topic, e still dey go on. I never stop am. I will still continue in the area of wife and the area of husband. Please try to dey do God first in whatever you are doing. God love us so much. God love beautiful things. If you know you really cherish marriage, try to call God first in that marriage. Invite God first. Court wedding go wait, but God o first. As you do that, may the good Lord bless you in Jesus' name. Father, I thank you, I worship you. I bring today's topic before you, Baba. Baba, whosoever that is going to be listening, sharing, Baba, bless them. Turn their story around. I know we all are sinners. Forgive us our trespasses, O Lord, and wash us thoroughly from sins, O Lord, in Jesus' name. Thank you for watching. In Jesus' mighty name I pray. Please, before I go, thank you all. The last video I did, you guys subscribe to my YouTube channel. Thank you. I go tell una, YouTube. I supposed to be on Facebook, but my father of my children don't like those because he say insult too much for Facebook. I should just try to dey build the YouTube small small. So that make me dey dey YouTube. So I dey drop my video there because no really want am. No really want this calling, but me, I love to do it. You know, so I dey drop my video for my YouTube channel. Before God go fit still do am, everything go dey okay. I go dey live there. Una help me share. Una help me share this thing to your messenger, your phone list. Abeg, una share, una like. Una share, una like. Abeg, abeg, I dey beg. I love to do this work, but my hubby refused me to be on Facebook doing the work. But anyway, anyhow, I still believe there is time for everything. So please, guys, help me to like, help me to share. Share to your friends, share to your family. This topic can still help them in one way or the other. Please, we are not perfect. We are learning. Thank you. My name is Evangelist Sophia. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, and don't forget to press the notification button. As you do that, may the good Lord bless you. I love you. Please, my next topic is still going to be marriage. It's not finished, oh. Different different ways for marriage. Why marriage go dey okay, and how we need to dey manage ourselves, because marriage na manage. You know see am? So we go dey talk am small small for here. Thank you and God bless you. Sleep well, please, please, guys. Don't forget to pray. Prayer is the key. And don't forget to anoint yourself. It's not compulsory you must take that anointing oil to pastor, because you have the power of your tongue. Power, this your tongue. Anything wey you talk, e dey come to pass. Anoint yourself and cover yourself with the blood of Jesus, with the blood of Lamb. As you do that, may the good Lord bless you in Jesus' name. Stay tuned, stay tuned. Bye for now. Ciao. Bye bye.